Нумаях пулмасть ҫак хуҫалӑхра мунча ҫунма пуҫланӑ. Юсавсӑр кӑмака пушар сӑлтавӗ пулса тӑнӑ та. Телее ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра ҫитнӗ, мунча ҫуртне кӗлленме паман. Кил хуҫисем юсав ӗҫне пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Кӑмакине йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарнӑ, ҫулӑм тивнӗ пӗренесене улӑштарнӑ. Ҫитес кунсенче вӗсем тутлӑ мунча ӑшшипе киленӗҫ. Сыхӑ пулнине нимӗн те ҫитмест. Пушар тухнинче ытларах эпир хамӑр айӑплӑ. 2021 ҫулта пирӗн Шупашкарта пушарсем нумай пула пуҫларӗҫ. Вӗсенчен пушарсем ҫынсем пурнӑҫ вырӑнта пулаҫ. Нумайрах пулаҫ пирӗн. Садоводсенче, товариществӑсенче, килте пурӑннӑ вырӑнта и мунчасенче. Мунчасенче нумайрах пирӗн пулать кӑмакасем хӑйсем килте тунӑ пирки, заводран илнӗскерсем мар вӗсем. Хӗлле кӑмакасем хутнӑран, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран вут-ҫулӑм алхасасси ӳсет. Мӑрьесене тасатманни, тӗтӗм ҫулӗсене тӗрӗс мар йӗркелени те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакан кил хуҫисемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӑнлантаракан листовкӑсем валеҫеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.